Bokhelai Ingtipi ingdeng 70 All India Forest Sport Meet along silver medal lapen bronze medal hini kachepalongdun. North East Pai News 24x7 News mate birta kelang arat atum do-an atum pusitame kapathu ahin aphrang kedam thekji aphan bor-i pon sinang, athe kapathu ahin le ave pulote okpran aphan meme, lasi okpran mesen nangji pulote kapathu ta eson kemesen. Karbi Anglong arat ahamphang aphan kapamesen angthek long-i thek, lasi kapathu ninghang nangji. Kapathu penta okpran me-i lapen kapathu pen henlo raikom saikhi asai keman. Lasi kapathu ahin kaita tengne-nedet nangji. Kapathu lake keso ke-un-e, ok arlo akeso anta me-et, lasi pathu nangji. Sonsi Chhattisgarh arongsopi Raipur along Phre achiklo niphai 16 pen pangcheng ponsi ingdeng 70 All India Forest Sport Meet along Bokhelai Ingtipi 200 meter along silver medal isi lapen 400 meter, 800 meter walking race chepate along bronze medal hini anong-e chepalongdunsi Assam lapen Karbi Anglong apharman nongnam kimi kevang. Karbi Anglong pen bangphli kapathu atheng mate kapathu atum Assam Forest Team pen pathu kachepatedun alanglitum amen lake Sangpi Bokhelai Ingtipi, Sangpi Lily Phangchopi, akehai Thong Teron lapen akehai Sikari Bey atum henlo. Lapen Karbi Anglong Forest East Division Protection Square Range along Forester Grade 1 asaikhi Sangpi Bokhelai Ingtipi ke athletic event 400 meter walk, 800 meter race walk chepatedunlo. Lapen Karbi Anglong East Division along Forest Guard Thong Teron ke badminton single lapen double pathu chepatedunlo. Lapen Karbi Anglong Forest Working Plan along Forester 1 Sikari Bey ta badminton single lapen double si pathu chepatedun. Lapen Golaghat Social Forest Division along Forest Guard Sangpi Lily Phangchopi ta athletic event 500 meter race, 1500 meter race lapen 400 meter relay alongsi chepatedunlo. Lapen alanglitum bangphli atum ta aphan ta mesen pen kapathu chepatedun thekjilang aphan hirjume pajirdun-iklonang.